Bonjour les enfants, donc nous allons nous entraîner pour la prochaine dictée sur les adjectifs qualificatifs. Ce que l'on va faire, c'est que vous allez prendre une feuille de papier, un crayon à papier et une gomme et je vais vous dicter les mots. Si vous voyez que je dicte trop vite, que je suis trop rapide, pas de problème, vous mettez la vidéo sur pause, vous écrivez et ensuite vous reprenez la vidéo. D'accord ? Allez, c'est parti. Attention, il y a des adjectifs au masculin et il y a aussi des adjectifs au féminin. On devra apprendre à écrire autant au féminin qu'au masculin. Je commence. Petit. Petit. Petite. Petite. Grand. Grand. Grande. Grande. Long. Long. Longue. Longue. Court. Court. Courte. Courte. Rond. Rond. Ronde. Ronde. Vert. Vert. Verte. Verte. Carré. Carré au masculin. Maintenant, carré au féminin. Carré. Ovale. Ovale. Minuscule. Minuscule. Jaune. Jaune. Rouge. Rouge. Bleu au masculin. Bleu au masculin. Maintenant, bleu au féminin. Bleu au féminin. Voilà, c'est terminé pour les adjectifs qualificatifs de votre cahier des anti-sèches. Maintenant, nous allons faire, je vais vous préparer plutôt une petite vidéo de correction pour vous expliquer un petit peu plein de petits secrets qui vous aideront à mieux vous souvenir de l'orthographe de ces mots. Allez, à tout de suite. Donc c'est parti pour la correction. Allez, on commence par le début. Petit. Donc petit, il y a le peu avec le son E, donc il n'y a pas d'accent. Petit. Au masculin, on dit petit. On n'entend pas le T ici qui est muet comme une carpe. Mais on sait qu'il existe parce qu'au féminin, ça fera petit, te. Et de plus, en catalan, on dit petite. Dans le catalan, on l'entend. D'accord? En français, on n'entend pas, mais on sait qu'il y est parce qu'au féminin, on en dira petit, te. D'accord? Et on l'entend ici. C'est pareil avec grand. Donc grand, G. R, le R qui racle sur la gorge. An, c'est le an de maman. On n'entend pas le D à la fin, grand. D'accord? Mais quand on le met au féminin, grande, là oui on l'entend. Aussi on peut, si on réfléchit en espagnol, grande, on l'entend aussi. D'accord? Long, long c'est pareil, long. On n'entend pas le G qu'il y a là. Pourtant on sait qu'il y est. Parce que quand on le met au féminin, on entend longue. Attention avec ce mot et la règle du ga, ge, gi, go, gu, comme en catalan. D'accord? En français, si on ne met pas de U ici, ça ferait longe. Et nous, on ne veut pas dire longe, on veut dire longue. Donc, on est obligé d'ajouter un U, ge. D'accord? Donc, on sait bien qu'il y a un G, car on l'entend ici. C'est pareil pour court. Court. En espagnol, on dirait corto. Oui, on entend déjà qu'il y a un T en espagnol. Mais en français, on ne l'entend pas. À moins
qu'on l'écrive au féminin. Courte. Donc, court avec le R qui rate. Courte, ici aussi. Love is in the air. Le son OU. Et donc le T. C'est exactement la même chose avec rond. Rond, quelque chose de rond. On entend le R qui racle dans la gorge. On, le son on. Il y a un D qui est muet comme une carpe. Mais si on le met au féminin, on entend bien qu'il a un D. Ronde. Donc, ici, on l'entend. Donc, il ne faut pas l'oublier ici au masculin. Vers. Vers, c'est pareil. On n'entend pas le T ici qui est muet comme une carpe. Par contre, on l'entend ici. Verte. Donc, on sait qu'il y est avec le son E. Attention avec le V, à ne pas confondre avec le B, sinon ça ferait ber, et nous on ne dit pas ber en français, et ni, on ne le confond pas non plus avec le F, sinon ça ferait faire. Faire, ça n'existe pas non plus. D'accord? Carré. Donc ici il y a 2 R. En français, c'est pas comme en catalan où on entend quand il y a 2 R ou 1 R. D'accord? Donc il faut juste le savoir, carré. Et on entend le son et, donc il ne faut pas oublier l'accent. Sinon, ça fait car, d'accord? Du coup, au masculin, c'est carré. Et au féminin, on entend exactement la même chose, carré. Sauf que comme c'est au féminin, il faut ajouter un E, qui lui, par contre, sera muet. D'accord? Vous avez vu qu'à chaque fois, ou la plupart du temps, presque tout le temps, en français, pour faire le féminin, on ajoute un E. Petit, petite, grand, grande, long, longue, court, courte, rond, ronde, vert, verte, carré, et bien carré aussi. D'accord? Ici, il y a 4 mots qui s'écrivent exactement pareil au féminin qu'au masculin, car ils ont déjà un E à la fin. Donc, on y va. Ovale, d'accord? Si c'est un train ovale, même si c'est masculin, un ordinateur ovale. Et si c'est féminin, pareil, une gomme ovale. Donc, attention avec notre super V, qui n'est ni un B ni un feu. Ovale. Et le E, on ne met pas d'accent. Et attention de ne pas mettre un O ici. Minus, le U français que j'adore, le U. Minuscule. Là, pareil, il y a déjà un E, c'est pareil au féminin qu'au masculin. Un ordinateur minuscule, une gomme minuscule. Jaune. Donc, je, on met le J. Et là, qu'est-ce qu'on voit? Love is in the air. Le O de Laura, jaune. C'est comme Laura, A-U. Jaune. E. Puis maintenant, rouge. Donc, on entend le R qui racle dans la gorge. O plus U. Love is in the air. Rouge. Et là, c'est pareil que tout à l'heure, la règle de gag et gigogu. Si on veut faire je, on met un G. D'accord? Ici, c'était un J parce qu'il y avait un A qui correspond au son O. Puis, on a bleu. Donc, bleu au masculin, au féminin, ça se prononce pareil parce qu'il y a un E muet. Mais quand même, hein. Donc, bleu, là oui, il faut mettre un B et pas un V. Ne confondez pas, pas de V. Bleu. Pour vous en souvenir, regardez, en catalan, on dit blau. Ah oui, mais ça avec la B alta. Et vous l'écrivez avec B alta, avec le B. D'accord? Donc, bleu. Ça peut même vous aider, vous rappeler quel B il faut mettre en catalan. Bleu, bleu. Voilà. Donc, j'espère que vous avez appris beaucoup de choses. Et je vous laisse vous entraîner pour devenir les plus forts. Allez, gros bisous. Au revoir.